Sapening Resi Agung. Inggih, Ratu Ida Dane pamekas, para pangrenga sinareng sami, gelisin titiang nyritayang. Ri sasampune kesah, matilar pamekas Ida Resi Darma Swami saking irika ring pakubon I Pande Mas Swarnangkara, sapunapi raris? I Pande Mas crita jani. Nglantur, né mangkin uningayang titiang makadi kawentenan I Pande Mas Swarnangkara. Natasang pican pranda darma. Pramangkin punika katlektekang kapedasin inggian paica ane sampun katrima olih Ida Resi Darma Swami. Mas manik jua kalingling. Boya ja sios, gelung agung sane malakar antuk mas manik, samalih mas punika murni 24 karat tanpa campuran, ja katlektekang, kapedasin kalingling olih I Pande Mas Swarnangkara. Ipun muus riwus natasang. Ri sasampune kapedasang olih I Pande Mas Swarnangkara, mawasana raris ngraos yata nimbal. Ring kurenan kisi-kisi. Manut kapining panimbal I Pande Mas Swarnangkara, pih yan turah raos cara jani rahasia, kisi-kisi, buina to nesek kuping kawentenan I Pande Mas Swarnangkara. Mula pican Resi Agung. Manut kapining pangraos I Pande Mas Swarnangkara kapining I Somah. To, to, to. Adi, adi Somah beli to. Rahasia nyen. Do sebar luasang nah diolas to. Do keras-keras to pang pala dingeh gen, pang I Dewa nawang, moli-moli mas paican Ida Anake Agung marupa gelung agung. Beli tatas pisan jani. Yan ada tedugas totone jaman transaksi berdasarkan hitam di atas putih, misi materai 10.000, buina kesaksi, kan jero maneso adat, jero mangku, klien adat, klien dinas, bani mastikayang anake buka beli, sakewala dugas toto sing ada buka aketo, sakewala dikenah beli suba bani mastikayang. Tuah busanan raja putra. Cara satuan beline busan sing dadi nyen obral, sing dadi diviralkan di media sosial. Maka jatine moli-moli totonan busanan putaran Ida Anake Agung, putra raja ane ngelahang nyen adi. Mula karyan beli anguni. Maka sujatiné dadi aliang tukang tenung, dadi aliang paranormal to, nyén ja bisa nerawang, beli ané suba bani nyantenang, beli ané ngelah pagaéné, jeg suba bani bebeli lakar madéwa saksi, Adi. Cecirené enu tinglang. Nah, mapan pagaén lima padidi, ceciri ané madan tetenger, suba tinglis ban beli ngingetang, méh-méhan sing nyidang nyén ban beli lakar ngengsapang, mapan suba nyekala, suba semeken beli ngelah hasil karya yan turah basa cara jani. Cikena druén Sang Nerapati. Mapan busana keraton, busana kaagungan, apa buin malakar mas ané 24 karat tanpa campuran. Sing ja ada nyén wong jaba ksatria ané lakar ndruénang ané ngelahang busana gelung agung totonan, suba pastika, suba majanten pesan Ida Sang Prabu. Ida ané ngelahang nuénang busana gelung agung totoné anadi sakéwala sing dadi keras-keras, rahasia, Adi. Maring Agung Putra Katung. Nah, mapan wiwit pakaryan beliné, asil karya beliné kéto ban nyatuang. Sangkaning luih, sangkaning mutama katur ring Ida Sang Prabu. Putran Raja Madura dini. Ané sida nganggé ngrangsukang ri sajeroning busanané tininan, Ida Anaké Agung Mekas, putran Ida sané maweng rat ring jagat Madura ané ada dini, Adi. Ida séda kala matulupan. Sakéwala sapanyujur Idané nyujur tanahné wayahné kasinanggeh matén locokan padem. Tatkalaning Ida Putra Raja nyujur murang-murang lampah maburu matulupan ring tengahing alas ané tenget. Panarka Ida kabegal nguni. Sakéwala duké ané riin, duké ané malu, yan ada ta berita cara jani nyén adi, méh suba viral to. Ngendah inggihan penilaian masyarakat di dunia maya, ada ngorahang kabegal, ada ngorahang kena rampok. Kadi punika nyén inggihan pamargin Ida Sang Nata ring jagat Madura adi. Dadi Ida Resi ngamolihang. Ané jani sing kakeneh ban beli yan turah basa cara jani timbul pertanyaan adi. Tegarang, adi jani ngenehang ngudiang busana gelung agung ané kadrué olih Sang Maweng Rat. Ida anaké lingsir, Ida Resi Darma Swami ané makta, dija ada unduk. Tegarang keneh-kenehang coba pikir. Gelung agung mas maning. Keh dirasa sing ja masuk akal nyen adi. Anak lingsir marupa pandita luihing mautama. Makta lantas moli-moli marupa Gelung Agung malakar mas, kapica kapining iraga dini antas ada di pagunungan. Ni ba ngranayang beli bingung. Manut secara penilaian beli, panarkan beli, jeg ida anaké lingsir tenenan malaksana nora tan rahayu pajalané to nyen adi. Warnangkara matur nyembah. Sangkaning rasa dreda baktin I Pandé Mas Warnangkara kapining linggih ida anak lingsir, rasa tan jreredan ngaturang sembah pangubakti inggihan kawéntenan I Pandé Mas. Bagia manah titiang yukti. Inggih, pidagingné mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Sang Rumaga Suci Palungguh Ratu. Inggihan manah titiang kadi rasa tan sida antuk titiang nguningayang rasa liang, rasa bagia titiang kaliwat Ratu. Éling pasuécan Ratu Lintang. Sané ngawinang boya sios sangkaning sih pasuécan Palungguh Iratu duké sané sampun lintang. Titiang nyadia mangkin nawar. Ritepengan galah sané becik rahina kadi mangkin puniki, napi men sandang malih atur uningayang titiang, titiang misadia jagi pacang nebus, iya to misadia jagi pacang nangur. Swarnangkara raris majeng. Majalaran rasa kablabaran lega, wareg tan paneda inggihan I Swarnangkara I Pandé Mas punika sahaja né mangkin nétéhang, né mangkin raris kawedar. Maring rabi. Kema Nyai mratengan. Wih. Déwa Ratu Agung sangkaning kalilit dening rasa liange kaliwat. Wih, ya kenal masisa Swanangkara, masadok kapining somah danene. Tuh, adi, adi somah beli sing ja ada dadua, sing ja ada telu, mula tuah I Déwa to. Apa lantas sandang antosang buin? Lautang, kema, kema malu ka paon, adi. Crita riwes katuran boga. Mapan sampun epag inggian somah dane Swarnangkara makarya sibuk punika ngae rayunan makarya ajengan linggih Ida Anake Lingsir risampune punika wus katur ri sajeroning boga amatra sapunapi. Resi Adnya Darma Swami. Nglantur uningayang titiang makadi kawéntenan linggih Ida Sang Rumaga Suci, Ida Sang Rumaga Putus pamekas Ida Resi Darma Swami. Dahat ledang mawacana. Rasa gargita maweweh-weweh kaliput dening rasa manubagya inggihan Ida Anaké Lingsir sahaja ngrentehang tel pawacana. Uduh cening kantin ingsun. Manut kapining renteh tel pawacanan Ida Anaké Lingsir, duh cening, cening Swarnangkara anaké buka déwa pamekas Swita kantin bapa nyén déwa cening. Cening Pandé Swarnangkara. Mapan sing ja ada dadua, sing ja ada tetelu, sawitra kantin bapa ané rumaket, ané setata sing nyidang ban bapa ngengsapang tuah mula cening Pandé Mas Swarnangkara sayang saja iwa. Nitampi pawé bapa ané ring kita. Né jani sangkaning baktin I Déwa kapining anaké buka bapa, ada nyén paica pamekas katiba kapining ragan I Déwané cening, né jani sandang tampinin, sandang I Déwa nerima.